Амма хӀара санна доккха дац иза. Дара цхьа жимма кхечу кепара ду цуьнан. ХӀинца и лаьцна далахь. Кхузахь лелларг онда болх бу, боккха болх бу. Тхо йолу меттиг Сеча-Аьхка кхаьчча хьаладогӀуш ду-кх. Оцу маьрша хи царна хьала а девлла, цигахь долу маьлхан кешнаш долуш тӀе а доьлхуш, цигахь цхьа жимма сурт хӀума а йоккхуш, болх беш иштта яьлла и Ӏалашо йолуш. ХӀара вайна хьагуш ерг Сеча-Аьхкара тайпана комплекс ю, лакха тӀелаьцна. ХӀара Сенгал хи тӀехула долу тӀай ду. Цхьа хан яра тхо меттигехь некъ бохкуш тхо дохкаш. И дӀо дехьа хьагуш муьтӀакхера а бу. ХӀара ахь догӀуш Марта а ду. ХӀара мелка. Многие мои зрители задаются вопросом, когда я выставляю на свой канал ролики про ремонтно-восстановительные работы и про те работы, где мы с нуля пробиваем дороги. Покажите конечный результат. Вот он. Все говорили, что дорога здесь невозможна. Не все, но многие, что будут постоянные оползни, камнепады. Сегодня уже пятый год, как здесь мы прошлись, пробивая эту дорогу. Теперь здесь идеальная дорога. Сделаны везде водосбросы, мосты сделаны, проложены, где необходимо, трубы. Сегодня, как я сказал, 8 февраля, и мы без каких-либо проблем едем по этой дороге вглубь гор, вдоль ингушской границы. Вот здесь протекает река Фортанга. По левому берегу от Фортанги это Ингушетия, и мы едем по чеченской стороне. ХӀинца йо меттиг Маьржий, Мартий гӀош кхеташ хьа а кхаьчча. Йо меттиг хьала а девлла, тхан машен дӀа а хӀоттийна. Йо кегийчу наха царна дӀадуьйладелла кечамаш беш ду-кх. ХӀара Мужах олуш йолу меттиг ю. Мужахой тайпана нах Ӏийна кхузахь. Меттиг тӀехь и догахь церан кхаа-йиъ гӀалин херцарш, саьккалийн херцарш ю. ТӀаккха кхузахь хӀара лаьттарг цхьаъ и, жима дӀаяккхий цхьаъ и, шиъ. ХӀокху кепара маьлхан каша а хилла. ХӀара мел дика дисина ду, дехьарниг-м догӀина иштта тӀулгий барза а хилла лаьтташ ду. ХӀара хийлаза а гайтина йора меттигаш кхуш лелла ду тхо дукха. И некъ боккху заман чохь кхаьчча дуьххьара кхуза. Иштта хӀокху кепара хьалха поминальный камера олу кхунах, хӀара а йолуш, хӀокху кепара каш ду кхузахь дерг. ХӀара хӀинца хӀокху кепара кешнаш, иштта оцу маьрша хи царна хьала а вахана, аьтту агӀо хьалаваьлча цигахь ду. ВорхӀ баркаш ду цигахь цхьана метте. ТӀаккха тхо йо маьрша хица хьаладаха дагахь ду. ХӀинца аса хьахинчу метте кхочур дац тхо. Цигахьа йоккха маьрша хи аьтту бердах. Цхьанна лаьцна шиъ, юха лаьцна шиъ, юха дехьа ГӀознар догӀу хи, маьрша хи гӀош кхеташ цхьаъ и. Цхьа пхи каш ду. Царна тӀе кхача Ӏалашо ю тхан. ТӀаккха и санна долу и диъ каш, цу юкъахь долу, пхиъаннах диъ каш, цу кепара и диъ санна долу кешнаш дуккха а ду кхузахь кху агӀо. Ну, и цхьа кепара, и цхьа каша, цхьа ша кепара каш ду. Коьрта Ӏалашо и ю цу тӀе кхача. И санна йолу меттиг Нохчийчохь кхин яа яц. Цунах тера йогӀуш цхьаъ ю, ну, и санниг кхин яц. Чохь. Иштта хьал ду. КӀорга а дора. Цхьа 5-6 метр хиллал. ГӀаткъа хӀума наггахь бен ца йисина кху чохь. ХӀинца меттига хӀара кху юккъе, кху тӀулга юккъе хьаькхна хӀара чорпа гуш ю-кх вайна. Вай тӀулга юккъе чорпа хьокхуш ца хилла, вай сухой кладка хилла олуш бу-кх. Цхьаболу Ӏилманчаш. ЧӀогӀа хилла-кх. ЧӀогӀа хилла. Чорпа елаш хилла. Гипс, кира, цемент, иштта оцу кепара кечалла ю кхузахь дуккха а. Цунах иштта и чорпа а йой. Иштта хӀинца царний дӀахьокхуш хилла арахьара, еккъа шетуьйти иштта дӀахьокхуш хилла. 2019-чу шеран 10-чу ноябрехь иштта хьай а дахана, цигахь буьйса а яьккхина, цигара декъашхой. Шера хир ю шуна цигахь. Меллаш. Меттигехь лужин кӀорго ду. Тачин тӀехула хьава шерш халахула дела, хӀокху чу диснера тхо шерчиг. Ткъа мийшах чу тоьхна ду. ХӀинца хӀара мел кешнаш хьан гуш дойла вайна. ХӀара беххьара шиъ ду. ХӀорш кхуза дукха хьолехь кху агӀо деш ма-хиллара. Кешнаш ду хӀорш, мел кешнаш. Болх чӀогӀа бина бу. Дика дисна ду шиъ а. 2018-гӀа шо чекхдолуш, кхаьчна цу кхуза дуьххьара юха. Цул тӀаьхьа масийттаза хилла, телевидени а аьлла. Иштта, телевиденица болх бина оха кхузахь. Тахана юха йоккхачу маьрша царна хьалдаьхкина кешнаш долчохь ду. Кхузахь со дуьххьара 2018-чу шарахь хилла. Юха цул тӀаьхьа 2019-чу шарахь масийттаза даьхкина кхуза. Вай ЧГТРК лело а балийна кхузахь передача а яьккхира. Телевиденехь и гайта а гайта. Тахана юха а ца делла кхуза даьхкина. Кхузахь дерриг а шакетара болх бу. ХӀинца шиъ мел кхуьйсу ду кхузахь. ХӀара шиъ чӀогӀа дика дисна ду. Эцу хила де а девлла, дӀадаха дезар ду вай юха, хила де а девлла. Цхьа 2 километр хьалдаш, цигахь кхин шиъ ду. Цхьаъ хӀара санна ду каш, важа чӀогӀа доккха каш ду. 9 метр сов. ТӀаккха цу тӀе кхача иштта, кху тӀе кхача а лууш, иштта хьалдаьхкина ду вай. ХӀинца кхузара болх муха бу хьуна аьлча, хьалха дехьа, МӀайстахь, Мелхистахь, цу агӀор долу кешнаш дукха гина, цига дукха лелла вара, заповедник белло хилар тера. Юха кхузахь хӀара меттигаш кешнаш ган волавелла, дуьххьара аьккханиг гина сан хӀара сан дерг. Чохь и пенехула арадевлла, и экъанаш йолу тӀулгаш ца гича, везан Дела, декъий муха доккхуш хила теша бохуш, ойла еш Ӏийнера со. ХӀинца йоккха кешнаш хьагойтуш ду, и кхузахь кхетий со, тӀекхиа со оцу хӀуманна. Чохь сена тӀулгаш ду дисна, йиъ сенехь. Сена тӀулгаш тӀе пурхане горга дечиг а цу тӀе дохкуш, хӀинца йоккха кхузахь цхьа безаме къаш ду дечигаш йохкуш. Царах дегӀан уй ду-кх дисна. Аса дехьа гойтур ду вай иша. Цу тӀе уй дохкуш, цу тӀе дохкуш хилла, оцу чохь пхиъ ярус хилла-кх, пхуьазза тӀекӀал дохкуш, декъий хилла-кх. ТӀаккха кхин цхьа хӀума ду кхузахь. Ша кехат хӀума. Дера иштта цӀуг бу. Дехьа неӀар уллехь бу, кхузахь бу, дехьа агӀо бу. Ва меттиг чу хьаьштиг йолуш хилла. Хьаьштиг хӀинца вай факел олу цунах. Иштта. Иза со гуттар жима волчу хенахь, Иштта цхьа керчкахь цхьа тезет елла болх бара тхан нанас, чуьра тогар хьалатбелаш, и дакъа дара цу чохь дисина, дуьтуш буьйсехь. ТӀаккха и дакъа долчуьра тогар хьалатбелаш элира тхан нанас, тогар дӀа ма байлаш аьлла. Ас шега и хӀунда латбеш ву аьлча, цо элира, цициг хӀума тӀе ца кховдийта аьлла. Иза цу хенахь уже шена хууш дара цо аьлларг, хьан гарехь яра цу заманара хьан догӀуш хӀума ду-кх иза, веллачу чу дакъа долчохь тогар дӀа ца баьлла, серло йитар. ХӀинца хӀара и дакъа дадийна чу диллича, кху чохь декъа шорта декъа хилла и доцург, тӀехь чу диллинарг доцург, хьалха дуьйна Ӏахча, царна серло хилийта аьлла. Иштта цхьа хӀума ду-кх, хьалха заман чохь иштта и серло еш хилла-кх царна, йоккха кешнаш тӀехь. И хьаьштиг шу йохка доьгӀна ду-кх хӀара тӀулгаш, факелаш шу йохка. ТӀаккха меттигахь вайн гуш урз бу, хӀинца и дӀа а бала. Цу заманехь хьаьжжина лелла болх хир бу-кх, хӀинца и дӀо чохь хьагуш бархӀ санна йитина Ӏуьрг ду. Иштта чохь. И дӀо хьагуш. БархӀ ма йиттал гӀали бӀаьвна тӀехь. ТӀаккха и хьагуш шу аз йийцарна, ас цӀена тӀулгаш тӀе яьккхина дешкаш ю. Лакхахь ший ийсана, лахахь цхьаъ ийсана. ТӀаккха и дӀо дехьа, и дохкаш долчохьа, и анаш гур ду. ХӀинца йоккха меттиг Ӏадика а йина, тхайна хила дегӀадовла меттиг лан беза кху. Сеган ботеш яра. Со миччахьа валлур вара. Ваха кегийрхошка яц ботеш. Жим бен даш ца деш хила седайла. ХӀинца и дехьа дохкаш долчу доьлхуш ду тхо, Дала мукъ лахь, Дала дагӀийтахь. Башин хир шаьллур ду шу лаьтта ма латта. Роман, те вала хьо. Дика вела. ХӀинца этташа довла деза кху. Хьадуьйла. Я, бас сия тӀул тӀе вала, хьажа. Гам ду цигахь. Хьаво сия вали, га хьаво зе, йокъа. О. Хьаво зига. Хьавол, Хьамзат, хьо. Дика девлира. Хьалабовлуш яра сан накъостий бу-кх. Со йоккхаза тӀе хьалаваьлла. ХӀара ю тхан таханлера Ӏалашо. ХӀара лаьцна долу каш. Мел каш. ХӀара вуно доккха ду. ХӀокху кепара каш. Аса хьалха аьлла ду и. Кхин Нохчийчохь дан а дац. Кхунах мелла а тера догӀуш ду. До эккхахь долу мел аьзниг каш олуш дерг. Амма хӀара санна доккха дац иза а. Дара цхьа жимма кхечу кепара ду цуьнан а. ХӀинца аса сагатдеш дерг хӀун ду хьуна аьлча, тхо эцу дехьаш хи аьрру агӀор БертӀогӀал хьадаьхкина, тхуна эцу дехьа лаьцна долу каш саг ю кхузахь. Делахь и дозуш ду теша хӀинца бохуш цунах сагатдеш ву со. Амма цигара хьахьаьжча ган дезаш дара тхуна. И ган а ца гуш, тӀехдаьлла. ХӀара каш долчуьнга нисса дойла тхо. Юха воьдуш, юха доьлхуш тхаьш. Меттиг хьожур ву-кх со юха тӀе а вахана. Амма бакъду хиллехь, ца гуш, уллохула тӀехдолийла яцара тхо цунна. ХӀинца и лаьцна далахь. Кхузахь лелларг онда болх бу, боккха болх бу. 9 метр, 30 сантиметр дегӀа ду хӀара каш. ТӀаккха аса иза ма-аллара, шен дар мелла а, мел аьзниг кашах тера догӀуш ду хӀара, доккха хиларе хьаьжча. Делахь а, иза хьалха поминальный камера а йолуш ду. ХӀара цхьа шеко йоцуш, шира болх бу хӀара хьалха. Цул мелла а гӀеххьачул хьалха дина ду хӀара. Цу тӀехь шеко яц. Йоккхаза агӀонца иштта неӀ ю кхуза, неӀ аьлча кор и декъа чу дохуш хилла. Ткъа меттига хьаьштиг юлуш хилла, тӀулг бу болуш. Хьаьштиг юлуш хилла тӀулг эцца а болу. Хьанзат. ТӀаккха хьалхара хӀокху кепара ду хӀара. Шиъ хилла кхузахь хьаьштиг юлуш болу тӀулг. Дехьа, сехьа. Иштта меттиг хӀара цхьа чу гӀоттеш хӀума хилла. Дика. Иштта болх бу кху чохь. АлхьамдулиллахӀ. Цхьана заман чохь цхьа нах баьхкина-кх шайн дай, вежарий тесна ца бита. Царна хӀара декъе чу дахка, иштта хӀокху кепара хӀара каш деш. ХӀара уникальный эр ду-кх вай гӀазкхийн маттахь аьлча. Памятник, исторический памятник, культовый памятник. ХӀокхузий эццаге хьаьштиг юлуш хилла. Делахь, ма чӀогӀа бен болх бу кхабан. Оцу лахчохь гӀовгӀанца ахьа дохуш дерг Маьржа хи ду. Тхо Маьржа хин аьтту берда тӀехь ду, аьтту агӀор. Иштта хӀара маьлхкаш ду кхузахь. Кхузахь 5-6 шо хьалха хилла ду дуьххьара. ТӀаккха ас YouTube канал чохь ехкина кхузара яхана цхьацца роликаш. ЧГТРК белла а балийна яьккхина передача телевизор чохь гайтина, ЧГТРК Грозный канал тӀехь. Делахь кхин нах кхузахь хила хьакъ долу нах кхин берш хила бац кхузахь. Хила безаш берш. Шайн балха са а бохург ду кхин са. Хила хьакъ дешна Дала бала бора кхуза. Тахана вайна февраль беттан 8-гӀа де ду, 2024-гӀа шо ду. Юха хьалдаьхкина йолу меттиг, йолу Маьржа хица хьалдаьхкина, хӀара маьлхкаш долчохь ду вай. Кхузахь дуьххьара 4 шо сов хьалха хилла, эцу и некъ бахчу хенахь, эцу Маьржа хи, Марти гӀош кхечу хьакхаьчча, даьхкина кхуза дуьххьара, юха цул тӀаьхьа 4000, 5000 хилла. Иштта гӀозанхо сий а дойла, ахьа дохуш хилла, лакхарчу дохуш, иштта хи царна маситтаза хилла дара кхузахь. Тахана юха дахка а лиъна даьхкина ду. Кхузахь дерг газ болчарна доза а дозуш, гайта а гойтуш иштта яра. Хьажин видеоролик яккхар яра, хьадаьхкина ду, бӀаьрг туьйхир бара, хӀун хьал ду хьажа кхузахь аьлла. ТӀаккха вай хӀинца тахана дахкара, иза дехьа, хила дехьа, хьадаьхка вай. Дехьа, кхин цхьа каш хила деза, иза цхьа 100 метр дехьа. Цунах бӀаьрг ца кхийта вай. И хьалха а мел а дохийна дара. И чу яхана йитеш боху, цунах шек ду сайн, юха доьгӀуш, баьццара дӀа а дахана, тӀе даха хьовсур ду, ду дац хьовсур ду. Иза кхузара хьал вай дийцича, вай талламхой, Нохчийчохь болу ша болу талламхой, хаддаза кхузахь хила безаш хьал дара кхузахь дерг. ХӀокху кепара исторический памятник кхин а яц-кх, Нохчийчохь а яц, ГӀалгӀайчохь а яц, хӀара цхьа ша кепара ю, ду хӀара каш. ХӀинца хӀокхунах тера догӀуш долу цхьа каш, тӀеккхахь, Маьлкъаьзнийн каш олуш долу оцу МозаргӀахь ду. Иза а жим-жим ду кхул. ТӀаккха жима а ду. Цхьа жима кхечу кепара дина а ду. ХӀинца йоккхана хьалха цигахьа, и поминальный камера а йолуш, иштта оцу корана декъа чу дохкуш долу аьрру агӀора, хьалхалера шира заманчохь лелла болу, шира хьалхалера гуьржийн маттаца яздина цхьа йоза долуш ду и цигахь, цхьа йоза ду цигахь. ХӀара хӀинца шен йоттарца, пенаш доттарца, тӀулг билларца гуш ду хӀара шира хилар. ТӀаккха чохь а ша кепара ду хӀара. Цигахь дерг, кхузахь дерг чӀогӀа башха хила йолуш ду хӀорш. Ну, иштта шайн размераш вай аьлча, мел а цхьаьна догӀуш ду. ХӀара доккха долуш мел а. ТӀаккха хӀокху кепара хӀума болх бу вай хӀинца кхузахь. Кху тӀе хӀинца 5 шо хьалха дуьйна, реестр как вновь выявленный аьлла кечйина кехат ду. Телевизор чохь, телевиденехь гайтина а ду хӀара. Ас маситтаза роликаш яхана YouTube чу выложить дина а ду хӀара. Делахь хӀинца и кху тӀе бахка хьакъ долуш бара, хьакъ боху хӀун аьлча, шайн балха агӀора кху тӀе бахка декхарийлахь болуш болу нах баьхкина бац кху тӀе. ХӀинца кху тӀехь бан безаш талламаш бара-кх, кху меттиг йохале. Кху тӀехь сайга хаьттина хилча, аса иштта тӀуггам ша болу тӀуг, тӀехь болуш цхьа тӀуг меттах балаза дешна ду, делахь а, иштта юкъе хийра йонаш елла, тӀе и мох яьлла, иштта хьал ду кхузахь. И дӀа а яьккхина, зӀажин и реставрационный, косметический белхаш кху тӀехь бича, алсам лаьттар дара. Иштта и болх беш, иза дуьхьал, и догӀу кури дуьхьал решётка а еш, и хӀума дича, ген дӀагӀур дара кхара, тӀебаьхкинчарна гайта лаьттар дара кхара. ТӀаьхьенашка дӀакховдо хӀума хир яра, юьсур яра кхузахь. Иштта хӀума ду-кх, хӀара вуно чӀогӀа мехала а долуш, маьлхкаш ду-кх ша кепара. Нохчийчохь хӀара цхьаъ бен дан а доцуш, хӀокхунах дерг. Иштта болх бу кхузахь. Вай хӀинца мичахь ду иза, важа олий хоттий, эцу лахчу гӀала ахь догӀуш маьрша хи ду. ХӀара иштта маьржой бегӀан меттигаш ю, эцу тӀехь Дакабух олуш маьржой юрт лаьттана. ТӀаккха жимма ахь ваьлча, Мужган лаьттана. Мужган йолчу ши каша иза гайтара вай. ХӀорша иштта Дакабухан бухахь ду-кх. ХӀинца хьо хица ахьа а волавелла жиммал, аьрру агӀор. Иштта цхьа жимма хьалаваьлча, йоккха юрт лаьттана цигахь шиъ тӀеман бӀов а йолуш, шиъ бӀов хилла цигахь, тӀаккха гӀаланаш а хилла, иштта йоккха меттиг хилла цигахь, кешнаш а ду цигахь. Цу уллохула ахь догӀуш цхьа шовда ду. Цу шовданца хьалаваьлча, дӀо боьхьа меттехь цхьа кӀотар лаьттана. ХӀинца цуьнан цӀе хууш стаг вац. И кӀотар баш йоккха ца хилла ша, но цу кӀотар юххехь иштта Ялх каш ду. ЧӀогӀа дика дисна ду ялх каш. Уьш шин кепара. ХӀинца кхузахь ма-дарра, иштта и бӀаьнаш йолуш санна ду. Цхьаъ, вуьш, пхиъ, иштта дех дӀадина, иштта мел кешнаш ду. Шинни кхаанни хьалха поминальный камераш йолуш. Иштта ду-кх. Вай яра шира холмаш меттахӀитта ца еза, йита еза шаьш ма яра олий. Йитча хӀара хуьлу-кх. Я меттигехь 4 шо хьалха, 3 шо хьалха, 2 шо хьалха тӀедаьхкаш лаьтташ каш ду, мелха каш. ХӀинца дӀа ша буьгу тӀулг хилла дӀадаьлла-кх хӀара, ахьа херцина. Меттигера бакъдерг дийцича, сан жима дехьа берд текхна, хьан герехь и меттигаш текхачу хенахь галдаьллачух тера ду и. Дина каш дара, эца дехьарнаш санна, дехьа шиъ санна лаьтташ. Тхаьш хьадогӀучу хенахь, и дӀо дехьа бердах хьа а хьоьжуш, хӀара каш лардеш хьадаьхкина тхо, хӀара ган а ца гуш, тӀехдевлла, дӀо доккха каш долчу арадевлла тхо. Иштта 100 метр юккъехь хир йолуш, и доккха каший, йоккха каший а лаьтташ, хӀарий, ши каш дара кхузахь. ХӀара хӀинца доцуш ду-кх. ХӀо меттиге тӀулг боцург цхьа хӀума ца йисна кхунах. Иштта дӀадедолу шу. А шешан чохь хи дуй вай эцна? Дедолу. Маьрша хи ду-кх хӀара. Вай, тахана хаза дуьйла а делла, юха дезана, машен йолчу агӀор дӀадоьлхуш ду вай. ТӀаккха вай тахана арадаьккхина некъ цига цхьа доккха каш ду, цу тӀе кхаьчна. Цу уллехь кхин цхьаъ дара каш. Чу дахана, меттиг текхна цигара. ТӀулг боцург хӀума ца йисна цунах. Дехьа доккха каш шераш меттехь лаьтташ ду, иза лаьтташ ду. ТӀаккха хӀара меттиг иштта цхьа тӀе вогӀу. Цхьа цхьаьгга царна некъ баьккхина. Дан дезаш йоккха памятникаш, вай исторический памятникаш дола а деш, хӀунда деза кхузахь. Ткъа меттиг тӀехьа йоккха комплекс яьккхина, догӀу хьагуш пенаш ду. Шиъ бӀов лаьттина, масийтта гӀала а лаьттина цу тӀехь, догӀу хьагуш ду пенаш ду. До. Йоккха хи царна, йоккхуш а догӀу шовда ду. Кху шовдан царна цхьа километр хилла хьалаваьлча, дуьххьехьа, шиъ-кхоъ гӀала лаьттина меттиг ю, тӀаккха царна иштта цхьа 100 метр дехьа хьуьнан юккъехьа, цхьа хӀума хилла деш ялх каш ду, цхьаьний поминальный камера йолуш ду, бӀов санна динарг ду, иштта лаьттах чу динарш ду. ТӀаккха хӀинца эццигахь йоккха меттиг лаьттина. Эца гӀозанний, маьржий гӀош кхетачохь меттиг лаьттина. И ши хи гӀош кхетачуьнгара ахьа волавелча. Аса дехьа, аьтту агӀо бер царний, пхиъ каш дара, хӀинца цхьаъ шаьш чу дахана, цхьаъ диъ каш дисина цигахь. ТӀаккха иштта чӀогӀа исбаьхьа меттиг яра, нахана тӀебахка, дӀабаха аьтту а бина. Иштта цхьа жимма аца Ӏотта дезаш хилла аса. Вай шира аца памятникашна куьг Ӏоттуш хӀума дича. Юьсур яра кхуьш цхьа жимма. ХӀинца 4 шо, 5 шо хьалха тхо даьхкина кхуза дуьххьара. ХӀинца цхьа каш ву. Вайн шолгӀачу агӀор даьлла, иштта дӀа а дахана, аса маьрша хи царний боккха го тесна. Дика бӀаьрг туьйху. ХӀинца цигахь дерг а юха а тхайна карла а даьккхина, цигахь цхьацца видеоматериал а яьккхина. ХӀинца йо метта тхайн машена тӀе хьакхаьчча тхо. Рама, хьо цӀа вогӀуш вуй? Чу хаьа тӀаккха. ТӀекъо Хьамзат неӀ. Дала дахийта агӀор ду-кх. Ялхархула дан ховсур ду. Тхаьш дегӀ долахь, ца долахь, бумтал агӀор ду. Утрогехь шовда оьцуш ду-кх. Кхузахь доккха ло ду. Маьржа хица хьаладахана цигаш лаьлла. Аса мел кешнаш тӀе а дахана, Юха долуш хана, 6-ра йолчу агӀор хьаладиззина, 6-ра кхаччалц дӀа а дахана, хьа а даьхкина, хӀинца йо метта цӀе чу яьккхахь. ХӀума кхоьруш лаьтташ бу кхара кегий нах. Рама, муха ву? Дика вал, вал, вали.